Vamos, suban. Seguimos subiendo. Seguimos en este video viendo cómo estamos llegando. Les repito, Gerso, el teléfono va grabando, ¿no? Trata de bañarte. La verdad que está un poco ya más costoso lo que es subir. Pero Enfóqueme aquí. ahí están mis compañeros. Seguimos subiendo. No me voy de resbaladín. Qué chilena esta cueva, muchacha, legalmente. Hasta allá, está hombre. Apenas se mira. La salida que ustedes ven, qué clarito que ven ustedes allá, es la donde entramos. Entonces ya estamos bastante lejos. La verdad, repito, la respiración ya es menos, pero Y es poco el aire que llega hasta aquí. la verdad que estamos listos y preparados para soportar todo esto. Listos para dormir. Vaya a quedarse a dormir aquí, ¿o? Que Lucas se dormir aquí, ¿no? Fuera chilero. ¿Vos decís? Solo aquí lo visitan los animales a uno en la noche. Sí. Venga, pues. Este es el estrecho ese. Miren, como pueden ver, miren qué estrechura. Se supone que ahí vamos a pasar. Algunos de los que andamos acá estamos un poquito pasaditos de libras. Les repito, hace 7 años yo pasaba muy bien ahí. Ahora no sé cómo va a pasar eso. Entonces, mis compañeros se quedaron un poquito atrás. Avancen un poco, compañeros. Queremos llegar hasta el final. Vamos, tienen que meter codos, brazos, todo. Uy, chica, esto que pasamos aquí fue increíble nosotros, mano. Estamos lo que es abriendo un poco camino para que mis compañeros puedan pasar sin dificultad. Entonces, vamos a tratar la manera de seguir. ¡Auch! La cabeza. Como duele. Y lo peor es que aquí no se puede parar uno para nada, man. Señales de tener miedo ya. Daniel, ¿no estás? ¿Ah? Hasta abajo está, ¿eh? No, hombre, aquí atrás de Chito, ¿ves? Vamos, pues. ¿Ah? Sí. Sí, o porque ya cuesta un poquito más. Una gran piedra en medio. Este es el camino perro que les decía yo, miren. A ver, ahí no vamos a pasar mucho. Ahí está bien. Todo esto lo que pasamos nosotros, que es increíble esto. Sí, no creo que pasemos. Creo que hasta acá vamos a llegar porque ya la cueva está un poco angosta. Se fue la batería. ¿Ah? Encendelo otra vez. ¿Cuánto tiene, ve? 15. Ahí déjalo, ya no. ¿Corto? Sí, cosa el video. Ya. Como ustedes pueden ver, está la salida. Está bastante lejos, ustedes la ven cerca, pero la verdad que hemos avanzado demasiado. La cueva con el tiempo ha ido haciéndose un poco más angosta y ya se nos dificulta pasar. Como ustedes pueden ver acá, yo estoy acostado, pero ya topo con la pared. Entonces más adelante sigue un poco más angosto, entonces ya no podemos pasar. Como ustedes pueden ver, la cueva sigue, pero a lo largo del tiempo pues
ha ido poniéndose un poco angosta, entonces creo que no podemos llegar hasta allá, pero les mostramos esta cueva para que ustedes también puedan conocerla y pues venir a disfrutar este momento y poder conocerla también ya en persona. Comenzamos a bajar entonces. Comenzamos a descender porque ya la respiración es poca aquí adentro. La verdad que esto está... Mucho calor. Es Ahorita verdad la que voz me no, cambió. no tiene salidas allá esto, ¿no? No, les quiero contar que esta cueva, siempre por lo que es el tiempo, inviernos, deslaves, todo eso, se cuenta, se dice que esta cueva tenía, o sea, como tenía el entradero, también tenía la salida, entonces, pero por el invierno, por todo eso, pues la salida se tapó, entonces, al final al final donde llega, se llega a un punto donde aquí como ustedes ven está angosto, pero al llegar a ese final donde ya se tapó, ya puede uno, llega al final donde ya uno se puede sentar en termina, valga la redundancia, como en una cuevita, entre una cueva y una cuevita, ahí donde uno se puede sentar. Vamos a conseguir lo que son unas fotos donde hace algunos años yo estuve y llegué hasta el final. Entonces creo que en este video vamos a ver si añadimos esa foto para que ustedes conozcan el final de esta cueva y pues de alguna manera ustedes puedan conocerla por medio de ese video y esa foto que al final la van a estar encontrando, donde esta cueva tiene su final, pero que por el tiempo pues ha estado, se quedó la salida, pues quedó obstruida. Bueno, jalamos ya. Entonces le damos para atrás, vamos de regreso. Descendemos. Espérate, ¿no? Pero andate arrastrado, pues toma sucio, ya estamos ya. Despacio. Cuidado con la cabeza. Despacio porque si no, llevamos toda la Vamos descendiendo. La cosa es dejar camino ya para la próxima vez que podamos llegar a repetir, a venir otra vez. Ya vamos descendiendo. Sin duda pues será un poco más sencillo bajar, pero siempre pues se corre algunos peligros ya que las paredes están un poco ya cerca de nuestra cabeza. Tenemos que ir acostados mientras vamos avanzando, con el peligro de poder, bueno, algunos de nosotros nos pegamos en la cabeza con las piedras. Entonces, pero todo esto es una aventura con los Martínez. Aventura con los Martínez. Casi no se escucha la voz que va de último, es increíble. Algunos compañeros ya van un poco lejos y casi ni se escucha. Aventura con los Martínez. Lo escuchen, es increíble, ya van lejos. Y creo que ya me estoy quedando bastante atrás, entonces, pero vamos descendiendo. Ustedes pueden ver, se ve un poco lo que es la salida, o mejor dicho, ¿verdad? Por donde entramos, ¿verdad? Porque ya que esta cueva está sin salida, pues ya la agarramos como entrada y salida. Pero la verdad espero les esté gustando este video. Nos costó un poco encontrarla, pero al final yo creo que para todos los que estuvieron pendientes del video, van a quedar satisfechos de lo que pudimos hacer. Ya algunos de mis compañeros casi que llegaron al final de la cueva. Como les digo, bajar es sin duda más rápido, más fácil. Ya estamos saliendo. Ya llegamos y acá la respiración ya es mucho más mejor. Ya acá ya se siente el aire puro y fresco. Llegamos y todo esto que ven allá lo pudimos nosotros pasar. No sé por qué tenía agua aquí. Llegamos. Ahí están mis compañeros.
súper cansados, Cansado. Bastante. Está raspado, ve todo raspado. pero creo que vale la pena. Ayuda definitivamente. Vamos todos raspados, todos llenos de polvo, pero la experiencia fue la mejor. Solo tomar agüita. Ahorita solo tomar agüita, pues. ¿Qué suave? Acá nuestro camarógrafo allá adentro de la... La verdad Estuvo- que fue una bonita experiencia. El que estuve enfocando ahí adentro de la cueva. No pudimos llegar al final, pero sin duda, pues espero les haya gustado este video. Excelente. ¿Qué podemos hacer, todo? De otro chateador, ve. Está tomándose fotos aquí en la entrada de la cueva. Ah, sí. Refrescándonos un poquito. Para que vean, a ver, ya está cayendo la tarde. Foto. Ya estamos como a cuánto estamos aquí en la aldea, muchacha. Una hora de camino. Como una hora y media de camino. Por y media de camino, Bueno, entonces estaríamos llegando a la aldea como a las 6. más o menos. Más o menos como a las 6 y algo. Queremos contarles de casi lo que es 6 de la tarde o casi, sí, a las 6 de la tarde vamos a estar pasando lo que es el cementerio. Entonces, Ahí vamos a grabar un pequeño video ahí para que ustedes conozcan el cementerio también. para de que se acuerden Zarzuela. a ver cómo está y los cambios que han habido ahí en el cementerio. Vamos a que siga grabando aquí.